Ɛni zemreɣ ad wteɣ tisegnit neɣ ad ččeɣ l'antibiotique ma yella helkeɣ lehlak ittenṭaḍen s tuzuft? Seg 25 lehlakat ittenṭaḍen s tuzuft, 19 ur sɛin ara ddwa. Acḥal n tikkal i d-nniɣ imesnayen-agi? Ɣef wayagi tiririt ɣef usteqsi-nni, ala. Ur tezmireḍ ara ad tewteḍ tisegnit neɣ ad teččeḍ l'antibiotique. Ttawilat-agi n ccṭaḥ ur nfiɛen ara akk akked lehlakat-agi ittenṭaḍen s tuzuft. Tisegnatin-agi ur nfiɛent ara. Llan kra n lehlakat sɛan ddwa, meɛna adawi-nsen yettaṭṭaf lweqt yerna qerriḥ. Ayagi akk ɣef ciṭuḥ n lweqt n ustumen di tuzuft. D ayen yessewhamen, ayen i xeddmen lɣaci. Izmer i d-tinim, le VPH yesɛa le vaccin. Ih, d ṣṣeḥ, yella i tlawin, meɛna mačči i yergazen. Ih, yella i tlawin, yerna ilaq ad txedmeḍ le vaccin-agi mi ara tiliḍ tmeẓẓiyeḍ yernu uqbel ad thelkeḍ. Meɛna ulac les analyses ara txedmeḍ i wakken ad d-tafeḍ ma yella thelkeḍ neɣ ur thelkeḍ ara. Yernu ur tesɛuyeḍ ara akk lehna daxel-im xas ulamma txedmeḍ le vaccin-agi. Si tama nniḍen, 30% n tlawin ur yenǧiḥ ara deg-sent le vaccin-agi. 70% kan deg i yenǧeḥ. Nekk s yiman-iw ur rtiḥeɣ ara i le vaccin-agi, imi 30% deg wagi ur yenǧiḥ ara. Ulac akk ttbut belli le vaccin-agi ad isenqes lehlak n le cancer du col de l'utérus neɣ le cancer n lwalda s usi d-gellun les VPH nniḍen. Axaṭer ineqq kan kra les VPH, mačči irkelli. Imi mačči akk les virus gellun-d s le cancer, yettwaɣaḍ kan lḥal imi imdanen ur d-rran ara s lexbar s wayagi. D ṣṣeḥ le vaccin ineqq sin n leṣnaf imeqqranen n le virus-agi. Meɛna ulac akk ttbut belli le vaccin-agi yezmer ad isenqes le cancer n lwalda neɣ les VPH nniḍen. Ulac daɣen ttbut belli ad isenqes lehlakat nniḍen ittenṭaḍen s tuzuft. Ulac. Ulac les vaccins, les VPH-agi-nni. Sret-d tura wayen i yesɛan azal. Ulac win yeẓran acḥal ara iḥareb fell-ak le vaccin-agi. Yezmer ad sɛeddin aṭas n yiseggasen deg unadi i wakken ad d-afen acḥal ara yeṭṭef. Ɛni ad yeṭṭef aseggas? 10 snin? Ad yeṭṭef 5 wagguren neɣ 10? Ulac win i yeẓran, sɛeddayen iseggasen i wakken ad d-afen ayagi. Ɣef ddemma n 70%-nni deg i yenǧiḥ le vaccin-nni. Yiwet tyemmat tusa-d ar ɣur-i, ayagi yeḍra-d di la Pologne, nekkini imir-nni lliɣ sɣarayeɣ ɣef lumuṛ-agi, i lecyax i yesɣarayen di tesdawiyin akked iɣerbazen ilemmasen. I wakken ad ssexdamen ayagi ma sɣarayen ɣef wayen yeɛnan tuzuft. Tusa-d ar ɣur-i yiwet tcixet dɣa tenna-yi-d, ceggɛen-iyi-d yiwen n lkaɣeḍ i wakken ad stenyiɣ ɣef le vaccin n VPH. Tenna-yi-d daɣen, nekkini d tafremlit, ruḥeɣ ɣer tmḍebbert-nneɣ, seqsaɣ-tt, nniɣ-as le vaccin-agi ixeddem ayagi, tenna-yi-d xaṭi. Ẓriɣ acḥal le pourcentage-ines, tenna-yi-d xaṭi. Tafremlit-agi tenna-yas ar taggara, ur zmireɣ ara ad stenyiɣ ɣef le vaccin-agi. Tuɣal s axxam-is, dɣa teḥka-yas i yelli-s acu i yeḍran. Teẓram d acu i s-d-tenna yelli-s? Mlaleɣ-d yelli-s-agi, d taqcict ifazen mliḥ. Tlemẓit-agi tenna-yas i yemma-s, ṣaḥit a yemma imi ur testenyaḍ ara fell-as. Dɣa yemma-s tenna-yas acuɣer? Terra-yas yelli-s-nni, lukan i testenyaḍ a yemma, tili ayagi lmeɛna-s ur tettekleḍ ara fell-i. Tenna-yas ur xemmemeɣ ara akk ɣer wayagi. Yesɛa mliḥ azal wayagi. Tili ayagi lmeɛna-s ur tettekleḍ ara fell-i. Teẓram belli llant 100,000 n tlawin dagi kan di Marikan. Bɣiɣ mliḥ ad ẓreɣ leḥsabat n tmura nniḍen. 100,000 n tlawin gar 15 ar 25 n sna ur zmirent ara ad sɛunt dderya s ssebba d lehlakat ittenṭaḍen s tuzuft. Annect-agi akk, lɣaci qqaren-d, nekkni ur ɣ-ittḥaz ara wayagi.